Oke, ini kita terus berjalan mencari target daripada burung ruak-ruak. Nah, itu teman-teman, kita mendapatkan seekor burung ruak-ruak. Ini kalau di tempat kami namanya burung tengkek. Kalau di tempat teman-teman apa nih namanya? Apakah burung tengkek juga atau ada nama lain? Silahkan teman-teman komen di bawah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo teman-teman semua, bagaimana kabarnya? Semoga teman-teman semua yang ada di rumah senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipermudah segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, kali ini kita akan berburu burung di malam hari ya. Targetnya yaitu burung ruak-ruak. Dan ini kita tidak ada membawa peralatan untuk menangkap burung perkutut, karena memang tempatnya bukan area yang banyak dihuni burung perkutut teman-teman. Jadi kita hanya akan mencari burung ruak-ruak, semoga dapat nanti. Untuk teman-teman semua, bantulah teman-teman channel kami ini, karena kami tidak ada apa-apanya dan bukan siapa-siapa tanpa adanya dukungan daripada teman-teman semua. Untuk kritik dan saran silahkan teman-teman komen di bawah ya. Oke, ini kita terus berjalan mencari target daripada burung ruak-ruak. Semoga nanti kita menjumpai targetnya nih teman-teman. Boleh imanok. Belum dapat mas bro. Sejauh ini kita belum melihat target ya. Tadi hanya beberapa kali kita mendengar sahutan daripada burung ruak-ruak, cuman sangat jauh sekali. Begitu kita lihati, suaranya hilang teman-teman. Dan termasuk tadi di sini juga ada yang menyahut, cuman begitu kami dekati suaranya hilang lagi. Masih kita amati dengan teliti, semoga berjumpa dengan burungnya. Nah, itu teman-teman, kita mendapatkan seekor burung ruak-ruak. Jadi tadi burung tersebut pas kita berjalan sambil menghidupi suara rekaman atau suara pikatan, dan burung tersebut mengejar teman-teman. Cuma tadi pas ngejar-ngejarnya itu tidak terekam di video ya teman-teman, karena kita pun semua kaget dan juga refleks. Begitu dia ngejar, semua senter kita arahkan kepada burung tersebut supaya silau dan dapat ditangkap. Dan akhirnya tadi diterkam atau ditubruk dapat teman-teman. Mantap sekali. Wow, ini poin pertama kita pada malam hari ini. Mantap. Semoga nanti dapat lagi nih teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjutkan lagi petualangannya. Semoga nanti kita menjumpai targetnya lagi nih. Nah, itu teman-teman, kita menjumpai seekor burung tengkek ya. Akan coba kita zoom terlebih dahulu teman-teman supaya bisa lebih dekat. Nah, ini teman-teman burungnya sangat-sangat indah sekali untuk bulu-bulunya. Wah. Ini kalau di tempat kami namanya burung tengkek. Kalau di tempat teman-teman apa nih namanya? Apakah burung tengkek juga atau ada nama lain?
Silahkan teman-teman komen di bawah ya. Nah itu wah sangat-sangat indah sekali. Oke, ini akan kita lanjutkan lagi perburuan kita, teman-teman. Ini biarkan di sini tidak kita apa-apakan. Iya wes. Betul. Sama. Oh mantap. Mantap teman-teman, kita mendapatkan tambahan ya. Nah itu alhamdulillah kita mendapatkan 2 burung ruak-ruak. Mantapnya. Nah itu teman-teman. Semoga nanti ada lagi kita dapat. Mantap, dapat 2 lauk kita. Mantap guys. Oke teman-teman semua, jadi untuk videonya kita cukupkan sampai di sini dulu. Dan itu tadi kita mendapatkan 2 burung ruak-ruak ya. Guys, itu yang satunya tadi hasil kita nangkap pas dia ngejar daripada suara pikatan kita. Yang satunya juga tadi dia mengejar pikatan kita, namun dia terbang tinggi dan hinggap di pohon pinang, kemudian dieksekusi dan kena teman-teman. Mantap. Oke teman-teman semua, sampai jumpa di video kami yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. udah ngantuk guys. Tuh, parah.